Nakalumba na umbe nakalumba. Batumona fye te bwanga bwino bwino ku mu buzela no bulubu. Teti batine no kutina yo. Abatino tulumba. Nangu atuma teti mu teti mu wipaye wa. Utulumba wena kulya bashinke bashipa sana banono abasumina mu fipingo. Lelo basumina sana mu fyamano. Efyo nasambilileko. Mwafika ku buzela. Bafuma palya nomba nja ati awe ifi ne nshita ufikilepo tuleya. E twaendele twayafika na mwakabongo wa Ngoyi. E ku chalo cha Congo. E mu chalo cha Congo. Kabongo wa Ngoyi. Kabongo wa Ngoyi. Ehe. Mwakabongo wa Ngoyi emo twaileingira mu chibalo cha bana bakashi. Mm. Icho uyo mushi mushife wa bana kashife beka beka. Tamwabo mwameyo. Awe kabafe kamusha kaputwa ukumu kukutampa mulesanga kamushi kabana mai. Abantu fye bonsa ba mix. Aba fyalilwa mwaba kwata awo mwana wandi nefa akayekulira mwe. Iti amutu amwe muno mwaite shani. Aya Muno mwayakulira. Sana sana bana banganga ebatema okukulira mulya. Baba bereshe ebya mipashi mipashi. Ebakulira. Tamwabo po mwameyo. Awe nemfumu Yana kashi. yanakashi. Mweza mukusanga munna akwata 50 years nina chisungu. Tangala pono mwamu. Awe. Lete ni lya shino mwa. Eko mwaile poko Eko kwanga. nomba naya ingira fye mula mwene fye. Ba tulaingira batupela Ba mafu. imwe muli baume. Mwaile ingira shani mu mushi waba wabana. Mulya ni chintu na ninchito nako ngeo kuyapoka fya kuti nomba ndelira mo ndeisekesha. Panti namona ishisha kufa fye kumaboko shachupa nomba ishisha kupokolola ko ku bantu. Cheka indo sine shishingi. Efya litontonkanya. Alelete lya mwafika mu buze mwafika mu kabongo wa Ngoyi. Kabongo wa Ngoyi mulyomo naingira. Mula mu chibalo cha bana kachitwaingira. Bapela amafunde fye kwa ife mafunde fye yabili. Eh. Pa nga kulyete kuli kulala n'omwana kashukukumana nango mu chupo. Ubuchende tamwali. Nga nga ngana nankwe. Tawakatela ufanishwa sanga chimupashi chakulya kwe. Mm. Nomba Ilya number 2. ya namba 2 pakufuma muli ulya mushita kuli kulaya. Mm. Kufuma mo fyole ya fye fye fye. Bako fye natu kupwisha yeye ndo kupwisha wambokwe. Nomba nga walaya. Wakula shunguka fye mula mwene tawaka. Ule mwakatule yakashuye wafe mula mwene. Paka fye umoko mfo fye lusati awa akokola. Katumulu katumushite nani? Katumulange. Lete ni lya shimo afika mu chalo cha kabongo wa Ngoyi. Batu twatwala fyonse twalefwaya afu balefwaya afu afu apingwa twalensalusha buta amalungu twabapera. Kwena nga wayane chipingo tetu bachibone no kuchimole chanshi. Amalungu fye twabatwalira. Awo twaikala batupera twafike pansaka batulanga nokwakwe fye fye twafisha pansaka. Nomba balanda tikasambeni kwamba na mwende ntamfuite pano twaendele imirungu itatu nenshiku Panshi. mushitatu. Eh. Eishi nshiku shitatu batushindike n'enchinga n'amachinga. Ishi imirungu itatu twaendele panshi. Mm. Bakamulya batupele okuya mu ine bampele kasongo. Wakuyampekanishisha fyonse amenshi. Namayo. Eh. Amenshi ukulala eofu nokumbombera fyonse funa kongeni kasongo. Umuna ine wamumpele ngoyi. Mm. Emo twaike mwamwene. Kansha ya mashina tumfwa bangoyi bakasondo mipashi aba Abengi ni mipashi. N'abakishimba mipashi. mipashi. Lete ni lya shimo wagala. Bampera mulya. Ya bampera tika kukampekanisha amenshi. Bayampekanisha amenshi. Lyafe nasotola fye fyonse. Nshasame na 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 Ndio kamukati. kamukati. Awe. Kusotola na ndineka. Awo na wafuna wo mukashana woyo ne bampere kasongo wakantu nawo. Ayisa wasotola. Ala. Nomba omutima wamba okukalipa. Aya asotola. Elyo tuli abapusana omwome n'omwana kashi. Awe. Uyu kuti ambembo. Iwe chinshi awe ifwa efya bamongo efwaya. Sicho lefwaya. Nasukile nashipa pe twapusha okusamba. Twayala twayala kunsaka twayalya nefya kule. Pakulala ayandanga omwakulala. Pali ka bedi akatalabainga, kuli pillow ni mpapa ya nshimba ne glass opo lyaba, e headboard kulya babika. Baliba ne glass na malungu balipishamo. Lya naingila bati epo ulelala apa pene. Mune kuno takwaba kulala ne fya kufwala. Kulala fye bobuno fye. Efyo twa twa nale lya ndesotola fye. Na wafika kasongo wa kantu. Ifyalecitika ku munandi ifyo nshaishibe. Kasongo wa kantu na wafika. Na wasotola aingila muli ico cine cakufimbana. Awe nomba bati awe nomba cacilamo. Ee kumfutatila fye kumpela fye icanuma fye ati awe kuti washala muno mwine. Efyo nomba naimine baamba ukutubombela yafika inshita ya munandi ukumusalula. Ukumusalula. Ukumusalula nomba ukumwipika ashipe nangu bamutumine ubwanga. Panono ba ba Doctor tacafishe iyo. Umulandu wa kuti twaishiba ukusalula kubula isabi mwaputula nangu inama mwaputaula elyo mwabika pali pani apali imisaladi nangu cinkonde nga imwe kusalula nshi uko balemisalula? Umunandi Yona amwene uko bacitile, bamuputawile fye imilopa ileswa, bamuputaula. Ifyalecitika nshishinga baishiba tiki amenso palya po nshashininkishe fye ifyalecitika but lelo ico namwene cakuti ati bamuputawile fye, bamubika mu cipoto, bamufulumya fye tufulumyako ati inkoko ifulumyeniko, elyo nomba bamubikamo na mafuta, bamusalula. Mafuta nshi ayo balebikamo? Aya yaebele kwati mwali amafuta ya mono na fimbi abene fye babikilemo no muti basalula. Ico nshempapusha fye cakuti ati nasasanga ali mwi bumba lya baleshunguluka balya baisha banamayo. Abali bantu iyo balemusala ninshi bambi baleshunguluka baleshana no kushana. Twalakwata ukumwipushako na yambi amepusho. Ninjishiba ba elder uku nabo nabakwata amepusho ayo balefwaya bepushe abakalamba ba Doctor Tacafishe. Nomba tulefwaya fye mushe ukutulondolwelako panono, lelo nomba twalasakwatako akashita akanono kakumwipushako amepusho pa lwesu na pali experience intu mwakwete. Elo kabili kuli bonse abaletamba, tulemikabila ukutila nga cakutila namukwata amepusho atemwa ifyakulundapo nangu ifyo twingabomba ukucila pali ifi, tutumineni pali mese pali namba ya foni iyo intu mulemona ilepita pa screen, ukuleka twipushe na fimbi limbi imwe tatwi limbi imwe tatwinge twingabepusha. Kanshi kuti mwakwata ukutulembela elo kabili mwaisha no kutulondolwela nefyo twingacita na fimbi. Na imwe nga kuli na bambi abo abaletila kwena na ine ba Pastor Mpundu Mweshi balimpilibwile, nali mu misango ya ifi nefi nefi nefi, nangu te ba pastor nangu bambi abo baishiba ukuti calicita ifi pamo nga ama testimony, tulembeleni ati mwatumineni pali iyo namba, tuli no kwisa mimona no kwesha ukulondolola no kumfwa ukuti mulondolwele abantu ifintu ifingi mufyo muli mu buKristu bwenu no kwesha ukulolekesha kunuma kuntu mwakwata ukufuma mu buKristu bwenu. Twatwalilila ukumfwa kuli bakalamba nomba babasalula. Babasalula asasanga nomba aleshunguluka fye mulya mwine. Campapwishe ifyacitike pali ine teti nondolole. Nebo balimisalwile. Naye balinsalwile. Munane na bakusalula. Naishe nsanga fye mwi bumba lya balya. Eko nasendele imiti iyalekanalekana pantu muno mu Zambia ku aba ba Tapaz balesuminisha umuntu ukubomba nga naishiba amalwele 100 ayakulu elyo balamupela Certificate. certificate. Nomba imwe mwaishibe amalwele. Ine certificate napokele, nshapokele certificate ya ku Zambia, napokele iya ku Congo. Kandi nabombeleko sana ku Congo, kanshi kuno twaipoka fye ka permit wapokako. Nomba ilyo mwapokele amanga kulya, manga nshi ayo mwapokele kulya ku calo ca ca bana mayo? Kwena ine amanga ayakalamba napokele, nshapokele ifinkolwankolwa ifingi sana, pantu kulya tabapele ifinkolwankolwa ifingi sana, awe. Bampele fye nkoloko, naile ne nkoloko iyandi. Emo mulimo bayapangila fyonse. Emo bayabika Bayabika fyonse. Kulya naishi naifumine ne fibanda 120. Mwapokele, mwaile fumako ne fibanda 120. Efyo nasendele ifya kubomba nafyo. Tatwa, tamwaisha ukutulondolwela fyonse ifyo fibanda 120, pantu inshita kuti yapwa. Nomba. Pali ifyo fibanda 120, fibanda nshi ifikalamba ifyo mwakwete, nelyo na mashina nga fyalikwete? Efyo nalebomfya ifibanda ifikalamba sana, nakwete fibili. Mulenga wa mpanga euyu beta ati Kalwe. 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 Elo na Mukalai. Efyo balebomba. Mukalai. Mukalai. Musungu. Uyo musungu uyo. Musungu. Mwalekana no kulanshanya. Kulalanshanya fye bambi tabamone, kulalanshanya fye nabo. Elyo nomba kulya nafuma kulya twaile kulya uko twaendele inshiku imilungu itatu, pa kubwela twaendele fye inshiku shitatu twafika nako. Mwaendele shani? Aba bene bakashana e baishetupeela amabuula yabili yabili ukunyantapo umbi umbi ukwanyantapo, cisuma kabiyeni. E fyo twaendele pa nshiku shitatu twafika no kufika. Twatasha sana. Nomba esheni ukutulondolwelako imibombele ya ba Mukalai e lyo na ba Mulenga wa Mpanga. Ba Mukalai balebomba ukunanga, ba Mukalai alenanga imiti. Mukalai ilyo alenanga imiti ya kubomfya, Mulenga wa Mpanga na o kwaleba ukumona amalwele. Mukalai alenjako imiti, Mulenga wa Mpanga balya abalesa mu kubukisha e bo nalebomba nabo. Twatasha sana mwe bakalamba. Nomba eh, apo tatulati twise twipushe nomba ifyo mwaishilefika kuli ba pastor, bakumana ba pastor Mpundu Mweshi na bambi. Nomba tulefwaya ukumfwa pa nalyumfwile ukutila abakalamba bena nangu balefwaya ukwisa ku town ukufuma kwa Kazembe, limo limbi transport tapali. Imwe mwaleenda fye bwangu bwangu mwine kuno ku town, mwanonshelo mwalebomfya. Kwena ukwenda, ukwenda intamfu itali twaleenda fye locally, kwena nga kwenda locally pebe fye mulu wapula nga ndefwaya nyende na makasa kuya fye ku manda nayabula eloba, nabula, nabula no lupiya lulya nashapapa namusonga munene ndi ntamfu ndenda itali sana ungafwilisheko lwendo. Ukuya ku manda mwayashita transport. Nashita, nashita, naimyako wafwa. Nakula naenda ulutampulo ulwine lwine lwa kuti apa ati ndefika fye kwa kuno ukwabula no kuna. Kutampula ukufuma pali muli kwa Kazembe, Pa, kufuma pa, kwa pa, Muli kwa uleenda fye, uleenda fye kwati kwenda bwangu bwangu sana. But wafika no koleya. Wafika no koleya. Kanshi ekutila icibanda naco tacifwaya fye free, cilafwaya washita. Eh, icibanda naco cafwaya washita. Takufwaya fye wasenda fye ifintu fye ca free kano washitapo cimo. Twatasha ba ba brother Chisebwa, Chisebwe. Nomba pa mulandu ilyo mwafuma kulya nomba ku Congo, nambo nomba namukwata amanga yali mu nkoloko. Cali shani nomba ilyo namwisa nomba mwaba nomba ba full time? Ah, ba full time Time, twalabomba, doctor nomba. twalabomba ukubomba. Lelo ico nshalefwaya icikalamba cakuti ati ulupwa, ulupwa lwene lwalishiba ati nayafwaya amanga, nabaishiba ukuti ati ni ndoshi nomba. Bamba no kuntina. Nga ni nkashi yandi uyu, uyu wa, wa, o nakonka panuma ena. Ena talefwaya no kungufwa na, na mu cisheshi. Nomba nkashi yandi fye umo ankonka panuma. Ena e watumine no mwaice wandi uwa namba 5, ukaye ulemufwaya, ukamulete. Nomba natumfwa ishina limo ilya bu doctor tacafishe, nge li ishina lyaishile shani? Bu doctor tacafishe ilyo bansalwile, elyo banjeba ati ilumbe lishina ishiwa lailomba ilya bung'anga. Na ilumbe ati ne doctor tacafishe, paninshi ukuti ati tacakulangafya. Ubulwele bonse ubwaisa mufwile nabumona. Mufwile bonse ubulwele bwaisa mufwile mwaposha. Bwamoneka. Ehe. Nomba ilyo mwafuma kulya ku calo ca Buzela, nomba mwaenda nomba namukwata nomba na bushinga ngo bukalamba, elyo kabili nomba mwatampa nomba no kulacita ifintu ifisuma, elyo kabili mwalesenda na bantu kuya ku manda pa kuti mwende bwino bwino sana. Nomba tushimikileni, namutampa bushinga nga nomba ico mwalefwaisha nomba mwacisanga. Kwena ukubomba nshalebomba neka, nalebomba no ena umunandi wantu. Ulo wamitwele kulya? E wali senior. Imwe mwali ba junior. Nali junior. Mukubomba twabombele nankwe kwacabilikile, twalibombelepo nankwe mpaka twayafumya umwamanga shikulu bantu umo uyo watusushishe no kutususha utu twine fye utu etwingafumya ine amanga mwachepa sana ubwanga nalikwate nomba teti mumfumye mwachepa ukamfumya nkamupele chilambu. Twamwebele ati cisuma, na ifwe bene nga tatukakufilwa, tukakupeela icilambu. Nomba apo tamulati mulondolole ifi ba mwe bakalamba, ndefwaya ukukwatako ukwipusha ishuko ili, bushe nga indoshi shibomba shani mukati ka mibombele ya shiko? Bushe nasho pano naumfwa ukutila ukamfumya amanga, ninshi kwaba no kucita boast ukutila ine ndi mukalamba? Tulondolole nga mwe ba. Kwaba ne ng'anga shimo isho bacila amaka ku ndoshi. Amaka, ifishimba babikamo, kwaba ifishimba fimo fyaba ifyakwatisha amaka ifya kucila pa ng'anga. Kanshi ing'anga ifwe yacila pa, pa nani? Pa ndoshi. Nomba nga imibombele ya ma, bushe indoshi shibomba shani? Indoshi shena shonaula fye. Balikwata no tubungwe. Ama organization. Ama organization filya fya kwaba PF, kwasaba MMD. Nabo balikwata utubungwe. Iyi ndoshi isangwa muli aka kabungwe. Eh, iyi awo teti yesangwa muli iyi. Teti bayemo muli iyo. Nomba ici cita determine ukutila shiyo mu mulandu wa limbi aka kabungwe kalikwatisha amaka. Eh, kalikwatisha amaka. Nga babulisha ba babulisha baya baleyafwilisha mula mula mo babela. No kulacimfyanya mulya mwine. No kucimfyanya cimfyanya. Mula mwine abene kwaba no kuikongwesha. Ine uno muku nalipayako umwana wandi, na o uyu muku niwe ukepaya uobe. Nga akana bamwipailako, alila sana. Bamwipaila fye umwana wakwe. Eh, limbi ulya wine uwatemwisha. Twalile nomba mwaya kufunya uyu shikulu bali twaleyo. Twayafika kulya, twailefunga, twamweba twakupela inshiku shitatu ukufumu, twayafunguye kuyaipekanya, fwe naifwe inshiku shitatu twayaipekanya. Twaile ku manda. Ku manda kulya uko twaile, twaile ikala inshiku shitatu. Nolalya iyo. Eh, kufunga, bafyo fine abaKristu bafunga, naifwe bene efyo twafungile. Oh. Tuli fye mu mupashi, mu mipashi, takuli kumfwa ne nsala awe, tuli fye mu mupashi. Eh. So elyo twali, twa, twacitile filya. Ilye ng'anga, ayo twa, ile ndoshi twapwisha ukufunga, twaya nomba tuyemona ile, ile ndoshi. Twaisanga. Umunandi wandi ati mulebalila tukulolesha mulasa tawe. Ubwanga ukwete nilyo line pala. Mwalelolesha kwi? Pa nkoloko. Iya mwaile mipela. Eh, nalolesha pa nkoloko namona ati nkoloko ilenanga ukuti ati bwanga buli pe pala. E pala lilya line pala e bwanga bwine. Bwalemoneka lipala te pala. Umuntu aya ayasangusha ipala kuba kanshi lipa kanshi bwanga. Eh, kanshi bwanga bula bwine. Ninkwatako abakalamba bamo abo tusangwa nabo kuti abakalamba kanshi ulekuti limbi lipala kanshi umukalamba walikwata ubwanga ayo amapala yantu mulekwata londolola we mukalamba. Te, te yonse amapala. Ninshi mukwai nena natasha sana. Te yonse amapala ti umuntu nakwata ipala nyakwata ubwanga. Eh, E lyo mwisa kubona bambi bakwata mistake. Baita, ah, ifyo abakalamba bakwete ipala ni ndoshi. Eh, iyo. Kwaba bambi. Kwa, bambi bapandila limbi mutoto mwabape mutoto ukulu kanshi e bwanga. Ala. Fingi efyo bapangilamo, efyo bapangilamo fye fingi efyo bengapangila ku mubili wa muntu. Leteni ilyashi mwe bakalamba. So kanshi nangu fye ni mu mwana kuti ci, alikwata icimwana fye fyabe mona fye tumwana kanshi cibwanga. Iwe muleti mwana. Mwana uyu kanshi bwanga ali pano. No kulanda umwana wakwe cilanda. Eh, aya no kwangala alangala bana nga apunka fye umo ninshi ulya naya. Nomba ulya te mwana iyo te Te mwana muntu. cibwanga. Taikwata na banankwe. Ukucisanga kulya kwali ne ng'anga no mukashana umo uwaupilwe ku bwanga mu myaka ya kale. Leteni ilyashi mwe bakalamba, baupilwe shani ku bwanga? Ico bailecita bafyele ukubafika mu bukote nomba ukuyapanda fye basana ati casa mukukulila na mu mushi. Mulumendo fye bwino bwino nga aya nga kwipaya insabi ayaipaya. Aleipaya fye kucisha abanankwe. Nomba umukashana alekana ukupwa kuli bambi nomba caishe mulungama fye asumina. Ubushiku bwa bwinga e bushiku bamwikete aishe ati icibwanga. Umunandi shing'anga munandi uwali umunandi alepita fye kwisa sanga ati imwe nga ulya mulesa fye bula bwinga muntu ulya nafwala ijaketi na suti fye bwino bwino fye ne nkolo pa mukoshi te muntu ulya bwanga bulya kuti ulya esa palama ashibwinga ashikontama kanshi bwinga afwile akontama akontamoka ulwa kwisa ima shibwanga nomba atampa ulubilo ukubutuka. Eba yamumfwa ati, Oh, majini. Bambi baba muli bucijini, bucimfumu ca jini. Oba majini. Pantu ijini lilashitisha no kushitisha. Na machenji ile mipeta mwailile awo. But chibwanga. Epe ule nomba mukashana afule kuchikonko. Nomba tubwelele kulyashi. Iya kwa shikulu wapangile mwipala. Kwaba umunandi ati yo mulekeko leka mubombelepo abula umupunga ashumba kwisa mu makopepala kyasamunaka fye nge chikope tibelu akabale ne mitima epo ili palya pakabale. Imitima sha buntu. Imitima shimoneka ishikulu filya fine. Eh, nomba ifyo abene mu mane abuloshi akantu akano ndi kalonge fingi panti yaine mu truck and trailer kuti mwalonga palupe fyaisula. Truck ya motoka ya truck yaine twendesho fo senda tiya mwalonga palupe truck and trailer mwatunta ma truck yasafika mwalonga palupe yasenda kusenda yatwala kwale. Nomba ichilenga luli olupe lusendera finshi nangu lukwate amaka ya kusenda ebintu bya musango ebi. Fibanda ebyo byabo twalile basuka ula bantu bamona elo nomba twafumishe kwali kumufumya bulya bwanga. Nomba pantu twachila mito okutila ba Dr. Tachishita tachafishe iyo ilelo tamuli ba Dr. Tachafishe umulandu wakutila shikulu ali mipilibula ukuba nomba muli ba Kristu abo abalebile imbila nsuma ya kwa Lesa. Nomba apo tetwatwishibe nomba ku mulandu wa fyo mwali ku Kristu mwachinondolelako patali kutila iyo limo mwalechita okuya mu machechi ukulaesha fyo okumona indoshi mu machechi. Kwena ilyo naishiye nabwelele ku mwesu nafika mu mushi mu mwesu nshalebukamo shalefwaya mwaikala kamwenso na kansoniko nomba nkumbi kumishi yakutayoko tabanjishoko nalebuka pantu imfumu pamwe apo taichindama. Nomba ilyo naishile bwela asa opa umukashana wa 70 day taishibya ati nainefe nabamu awe pano bafe yakumupa elo nomba ambile okumumona ngaka kwaza belimbi akantu kamukaberu kaberu imbi amala pesu kaingira mungani yeso kanso kati aile kefi ilefuma isoka paka mukweka file fine asuka nomba aberesha muri file fine ali no mwenso aberesha file fine kwena balupa lwako bamubayawo uyu muntu waupwako awe talemoneka bwino paka fye mukwikala kwali nomweshi umo namupe mu April nawo pa mu April twaikete umweshi umo kwamana crusade nishinombe fibanda fyaitampo kunjeba okwipaya nkashi yandi uyo wine watumile omwaiche wandi kwiza mukumfwaya chishwale mufalo kumwipaila eyo fyasalile kuti nomba Esther atampe okukosha bushing'anga nishitapo yakwete bushing'anga bwa kuchapa bushing'anga bwatufunga buloshi ubwo buloshi bushing'anga bwa kuchapa kuipaya elo wabeka kuli bushing'anga bwa kuchapa utufunga kwimyo fibanda kumanda efe wabukalato efe aba bushing'anga obwatufunga epo bwakusanya bushing'anga bwatufunga nobwa kutanana nobwa kuchapa nomba bashima nomba kwaba crusade nomba abashimikira kwa crusade ni banani ni ba Mpundu Mweshi ba pastor Mpundu Mweshi ba Mpundu Mweshi naumfa ninji keche panga 3 kilometers naumfa mu maki bayelanda yamala okusuja yawe pastor aleposa fenshita takwetema efe aleshimikira tafikwetema kaensi ni mpama itontoka namba lifya kwipafe nkashi yandi umukashanja atiya niko kunataka biye fyaya asansanga yali anene nakumanda namkulanda nefibanda fyafine nabwela amenso pamo paka fye efyolyo mu shing'anga naishile kuli bamwe kushikomo asanja ati awe twendeniko fye muye mumfweko muye mumfwako mulungu alenga bubi elo naishile yako twende nomba champapwisheko fye chakuti kuyasanga ili ashitwalelana ifyo naba ifyo nailesanga fwambo kushimikira. Bampundu mweshi batampa ukushika pa fyo mwaba. Pa fya bung'anga. Ububi bwaba muli bung'anga na bung'anga ku ntanshi pa numa ya mfwa. Namona kwati tamuli mano ifyo uleshimikila. Kwena umutima walikalipe. Lelo nangu fye nshapontele ukufumya ishiwi, lelo mu mutima mwena nalipontele. Mwalipontele ati uyu muntu uyu eya. Nafuma pa tula tuleya twabwelela ku ng'anda. Ubushiku bwakonkelepo nshaileko. Pa Cibelushi, kulya ku ceici naleyako fye filya fine. Ninja ku ceici, naitemenwe ukwikala ku cipuna ca ku numa, kulamonako fye, ah, kwena ulya, nangu mu Kristu, kwena mu Kilishitu, pantu ena tulingene fye na ena. Limbi aikala pa, pa fyaafya. Finshi ifyo? Limbi ekele pali fulwe, limbi asenda fyalekanalekana. Ni mu ceici umo? Mu ceici. Nomba, Mu ceici. Te bonse ababa abaKristu. Filya fine mu cheichi mwaba umucende, mwingile indoshi, mwaba bonse fye, bonse baliba mu cheichi, mu cilonganino. Nomba kwena kuti mwamona ati uyu muntu ni ndoshi uyu. Kaye munandi, ne ndoshi inandi. Lelo inkama yabapo pa kuya kwimya ifibanda ku manda. Inkama yabapo pa kuya mu kwimya ifibanda. Indoshi yalishiwe mu Kristu uwapusuka icine, pantu imanda sha baKristu shilabeka. Nangu kuya mu kwimya ifibanda. Mu kwimya ifibanda teti bayeimya umuKristu uwapwililika. Teti. Cakeme. Icibanda cimya mu kwimya icibanda cinankwe ico basuminishanyako pantu umupashi wa bulesa tabulipo palya. Nomba ine elyo na naile kuli bushili twapwishe fye cafika pa sabata. Pa sabata palya ba nabo tiyeni kali twalelonganya bonse pa Babe apali crusade twaya baita ishi nshiku shonse beta fye ama ko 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 bakuipela takuli ndeba kwati nemo ba baleputa balepepeka fye umwela tapali na fye ndeya tapali fye ndeumfwako nomba pa sabata natuya na njikala naumfwa bashimikila bwino sana fyaingila mu mutwe. Ee, baitako nshailepo fya calo cabe fi. Nkalapila limbi first mbombeko. Ubo bwine ubushiku ubo e bwali ubushiku bwa kwipaya nkashi yandi, ubwa pa Sabata. Icungulo cene afwile, mu kubuka kwa pa Sunday afwile ninshi nafwa, tukayeloshe akatampe ukubomba na ku mwandi. Nomba mwaleumfwa shani ngo muntu nafwa nangu filya shumfwa shani indoshi Ngo muntu nafwa ubalowele, ciba shani? Indoshi shilatemwa nga shaipaya umuntu pantu balaya na mu kumuluula. Wamona ukuyumfwa kulya waleyumfwa ku manda. Wamona ifyo filipisa nomba. E kutila. Balaya mu kumwimya, babuulamo fye kalya ka kalya ka mweo uko bafumya, ako bafumbata, ka talk time, nga tafumyako ka talk time. Eh. Bakabwekeshamo kabwela ka talk time balo balamu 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 ka sim card kati bafumya fye ka sim card ashape chisokololo. Ehe. Elo nga babikamo nomba. Babikamo nomba bamba kumwebukisha abwela pali bufoni foni yabula sim card ninshi. So ngambwa ukulanda filya kuti mulelanshanya Balelanda fye nangu. Nanga Kainshi bamufulunga tete ku ng'anda nafulunga kainshi kumulula nomba inshi twepwililike bapwilishisha kulya kwene. Nomba ndeipusha ukutila Ilyo wabwekeshamo akumuletela ka talk time, aisa mukuba fye umuntu filya fine ukwenda alelanda. Eh, kulanda fye nangu. Nanga ca kuti kuti aya na ku ng'anda ayalanda na bantu fye Teti kale. ayelanda nabo. Eh. Bakulanda fye nangu. But abantu twamona ati umuntu uyu. Teti bamumona. So Bena bambi balamonekela ku manda. Kulya kwine kwaba fye inshita shimo bamonekela. Abakwata ishuko lya kumona limbi twamumona. But tafyaseeka sana ukumumona awe. So elo mwamba bamba ukumulula nomba. Wamba ukumulula elo walemeka walete shani? Efyo nomba elo bamupwilishisha nga kumupwilishisha elo bamupwilishisha. Nomba nkashi yandi namona naibusha kwena mwipaye uwanchitile ah, nkashi yandi nalintemwa mwipaye eco naye wayawaishisha pa sabata nasuna ubwali. Ntwale pakanwa, ukutobela kwene natobela, ntwale pakanwa. Awe ukuboko kwafina. Naeba umukashi, we mukashi wandi, ilelo line nasumina Yesu, Mupashi wakwa Lesa wanjeba ati sumina. Nasumina fino fye, ala muleseka fye, mwe nimwe mwingasumina. Iwe ena ninsumina nikwisa kuli ba pastor. Naima bandangi ukuya kuli ba pastor bakana sana ba elder basangile na ba deacon tabaingile ba pastor bali busy. Tawe ba pastor babe shani busy ba mweshi. Eh ndebafwaya. Ndebafwaya ubo ndefwaya ukulanda nabo. Yo twebe fye ati tapali efyo mwalanjeba ifi tamwangafwe temwe mulengafwa. Ndefwaya utekeshe crusade uo ndelanda nankwe. Balikene sana. Ok, cisuma, naya. Lelo nga nafwile, umulopa wandi ukaba pa mitwe yenu mwe bankanya ukumonana pano, pantu ndefwaya ukupusuka. Ifyo ashimikile nafinjikata. Nafinjikata. Mpaka ba, ba mpundu mweshi bafuma fye mulya. Mulekeni umuntu aye patumonane nankwe, nakwata amashiwi aya ku mutima wakwe. E nomba naingile mulya, nabalondolwela, nabeba mpu, ine ninkwata ifibanda 120. Ifi ndefwaya ukubikapo na nkashi yandi. Mailo afwe. Lelo line pa Sabata, bumailo tukaloshe. Nomba ndefwaya mumpepelele, mukake fyonse mu mapepo. Ingulu shonse shiye, lelo aya maka yonse aya kuti ati ndeipaya nkashi yandi fyonse fipwe. Bamweshi baya ati awe, nshabombepo fye icintu nangu fye cimo. Filya fine ifyo usumine, ninshi fyonse nafikakwa. Nalikene sana, ba, ba mweshi, uko uko mulelanda kwangala. Ine ico ndefwaya kumfwa ipepo, te kulanda fye, awe, nde ico ndefwaya lipepo. Okay, ifi mwakana ukupepa, cisuma, nga nafwile, umulopa wandi uleba pa mutwe wenu. Awe, cisuma, mune tawafwe iyo, apo nausumina, nausumina. Efyo nomba nafumine fye uwanaka no kulanguluka, naya ku ng'anda. Icungulo twaya na ku crusade, twakomboka. Ndemba fye fibanda fileshinguluka shinguluka fye nomba tafilepalama palama. Filiko patali patali but fili fye fyakupalama ya. Mpaka naba na mu happiness class. Naamba ukusambilila sambilila kusambilila sambililako. Ninshi mucili ne fibanda. Eh, ninshi fye nshilapusa tonse no tunsokwansokwa tonse fye ncili nato. Namukwata. Ne nkoloko yena, yena eyaleba fye ku, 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 ku ng'anda. Ku ng'anda yanshi aleifwalafwala awe. Yena nimo nalesenda fye ku church. Kuti ndeloleshapo. Efyo nomba nafikile ku, ku ng'anda. Twamona caba bwino ifi mwa nomba uto tumukwete ifi fishimba fishimba ta fileke fye ifi. Nomba ilyo naile ubushiku bwa kubatishiwa bwafika apo epali akatambeya. E bushiku bumo ebo njumfwila no bulanda. Finshi fyacitika bushiku? Ebo ntasha na Lesa pa kumfisha pali ino nshita, ubushiku bwa kuti ati mailo nkalabatishiwa bwapekanishiwa. Tulefuma fye ku crusade ubushiku 22 hours. Umwina mwandi namweba ati isulako. Aleya mukwikata fye ku ciibi namumine amapi ukutampa ukumuuma uwabula umulandu. Ukushinta na lelo nshaishiba ico namuumine, na o taishiba ico namuumine bulya bushiku. Talaba na nomba anjibushako fye. Fibanda fyabuuka fyafulwa. Twalwile ubushiku bonse bwaca tototo tulelwa fye. Tushimikile nomba muli mu menshi pa kuya mu kubatishiwa nomba. Pa kufuma kulya pa kuya nomba twaya ulucelo twaya mu kubatishiwa. Pa after pa lunch palya twaya mu kubatishiwa. Naye twabatishiwe abantu 60 ubo bushiku. Nomba ine nali pa namba 3. Basamfumyapo ba dikoni, kabiye kunuma. Naya kunuma. Nomba aba ilyo baingile babatishiwe babatishiwe, yati asafika pali ine. Natampile ukumona ifintu ifingi sana pa menshi ifya kutinya. Amolu, amolu, ing'wena muchali amolu. Yakosa. Ukufilwa ukunyanta mu menshi, ba dikoni balenjikatile balentintila mu menshi, awe amolu yakosele. Kwali ukulwishanya ne fimipashi, 30 minutes yalipwile. Kulwishanya fye paka ba mukukosa fye na mapepo balepepa ninshi ba mweshi palya pa menshi balepepa fye. Casungwisha cinshi cashupa aba bonse baleti nga aya ayaingila uyu aya ayaingila nomba paka mukukosa fye. Kwa mapepo. Kwa mapepo bantantanya mfishako mu menshi pa kunjibisha fye ba mweshi bati wakaponene bakati wakaponene ukupona pa menshi. Twatasha sana mwe bakalamba nomba. Ilyo nabatishiwe no kuya fyata shani fyaya elyo nomba naebele ba mweshi, ba mweshi ifyo nakwata nshamiletele awe nomba nimbatishiwa nalafyonaula fye ne mwine ndeoca nga kufwa nomba kuti nafwa nishiba ukuti nimbatishiwa. Kwena fyonse fyalipwile fye mwaoca. Naoca. Nashako fye amabuku mwa umo nalefumya ifya kupanga amanga fya kufya ene nalisa asunga. Nomba panuma ya nshiku natao ne fi fine fi fikalenga nkabwekeleko. Nabatwalile fye bamwe Pali crusade imbi aya amabuku namipela onauleni. Balyabelengeleko patali patali lelo tabalelumbula ifishimba balelumbula fye amanga amashina ayali mulya ifyakuya tabalelumbula ifyakuyapanga pantu bambi iti bakopako ayapanga. Twatasha mwe bakalamba abo tulelanshanya nabo bakalamba ba Brother Philip Chisebwe Mofya abali muli bushing'anga pa nshita ikalamba sana elo kabili namumfwa ifyo bacitile ifintu ifipapwa mukati ka myeo shabo abo abapusushiwe fye ku maka ya kwa Lesa ukupitila muli ba Pastor Mpundu Mweshi, kucilishapo ubushiku bwine buntu bapuswike, e bushiku bali no kuti bepaye bankashi yabo ababakonkele pa numa. Bamunyinefwe, ifibanda filebomba mu kati ka calo, e co abengi fwe bacili mu kati ka fibanda tafilefitwala kumbi iyo. Icilekabilwa ni mwe na ine ukutuula filye fintu. Ico tuleletela aya ama testimonies te mulandu wa kutila abantu batampe ukulamona ukutila iyo mulandu wa kutila kwabe fi, aa. Kwesha ukulanga abantu ukumona ifyo imikalile ya mu fibanda te mikalile iyo umuntu engashintilamo na maka. Alingile ukwisa kuli Kristu uuli fye Mupusushi wakwe no kuleka Ena amupeele Bulesa ubwa cine no mweo wa cine. Pa nshita ino, abakalamba kuti baesha nomba ukutulondolwela ilyo ba Elder Chitembo nabo balaesha ukumipushako amepusho yanono. Nomba mwe bakalamba, bushe. Ee, pali lelo, pantu ilyo mwabatishiwe, mucili Abakristu nangu mwalibwelela ku fya bung'anga na nomba? Pali lelo, nalilapo ukubwela ku fya bung'anga, nalimwenemo ububi, tamwaba busuma. Ulupiya nga wakwata nga ni 1,500,000 wa fibanda, 500 e obe walalyako, nomba nao limbi walapwisha ifi ku bwalwa, kuli finshi banamayo. Ala, e filya tumfwa kanshi ilingi kuti mwasasanga ati mu fikulwa abantu bashitila abantu abengi. Ah, bashitila. Ninshi fibanda filya? Ah, ifibanda ninshi lupya lwa fibanda lulya balenu. Nomba balya abantu abalelyako, cili shani kuli balya bantu abalya? Baya bene pantu ubwalwa bupendwa tamwakasange ing'anga yashita ama Bible ati kantwale kuli Lesa pantu filya fya mushilo. Ubwalwa mwaliba ifibanda eco ifibanda fibomba ne fya fibanda. Pa kuti balya e lwito lwine lwa kuti abantu baleisa kulya kwine, baleshitila abantu balya balefulanda, balesekelela, cali cine icongo ninshi balemuletela abantu. Bashing'anga e balelondolola abene ukutila mu kati ka bwalwa e caba nge citebo icikalamba ico icibanda cibomfya. We munyinefwe uleyumfwa ucili na nomba mu kati ka kunwa ubwalwa na mu kucita ifintu ifya muselu, bushe teti ukabile ukwisa kuli Kristu no kuleka ukumfwa ifyo munyinefwe aesha ukulondola ifyo ifibanda fyaba ifya kulenga abantu ukuba abasha mu kati ka bwalwa? Ba Elder Chitembo, ni nshita yenu ukwesha ukumona ifyo nemwe mwingepushako utunono fye ku bakalamba abo tuli nga abeni mu kati ka studio ilelo. Natasha sana ba Vincent Africa pa kumpele iyi nsambu atemwa ulu luso lukalamba lwa kwati ningesha ukulandila abakalamba. Maka maka fye natumfwa ulubali lumbi ulo twingesha ukwipusha ba Mofya lwa kumona ukutila ati apa ndemona ba Mofya bacili balemoneka fye bacaice elyo limbi tubatwesha fye ukutwebushako bali ne myaka inga ilyo baiposele muli bushing'anga bwa musango. Kwena mu 97, mu 97 ninshi nali fye ne myaka ya kufyalwa 30. Pa numa nabakwata imyaka ya kufyalwa 30 e lyo baipoosele mu kati ka. Kwena kutampa fye ukwangala muli ifi ifya nani muli ba muli ba 20 shani naamba ukwangalilako. Twatotela mukwai. Nomba panuma namupituluka mukati ka kulondola konse ukuli ngefi elyo na fyonse nafikwata ukumfwika, ulubali lumbi ningepusha fye lwakuno ukutila ati nga kulubali lwa lupwa lwenu, ndemona mwalikwete ulupwa ulwingi sana pali ino nshita, aba bacilupwa bamipokelela shani panuma namukwata iyi experience? Kwena abacilupwa nomba balimpokelela no kutasha umwina mwandi uo twaba nankwe. Balandile ukuti ati kwena cawamapo iwe wine kwaisa uko wa ku Seventh Day niwe wamupilibula, niwe wamupilibula ukumubwesesha mu nshila. Kanshi umwina mwandi ena balimubika pa cambaso apasuma sana no kumupela umucinshi pa mulimo uo abombele. Na bamweshi bene nabo balibabika apasuma pali ilya ine fye abafundishe bafundishe. pa kuti mpilibuke, pantu nafwaka ne bange lyonse ine naletunga, fyonse fya, fyonse, fyonse nafileka fya bushiku bumo bwine. Natasha, Nshikwete ifipusho ifingi sana. Ndecetekela mwe baletumfwa no kutumona pa kulanshanya uku namukwata ukumfwikisha sana ilyashi lintu ba munyinefwe ba Mofya bakwete. Baletwa ukuti ni ba Doctor Tacafishe. Ba Mofya, pali ino nshita mucili muleikala ku, ku Mwense kulya kwine kwa Mulundu? Awe ku Mwense nalifumako. Pa numa fye ya kubatishiwa, nabatishiwa, bampundu mweshi bene babikapo ne palo e lyo bafumine ku Mwense District ukubwela ku Samfya e lyo balekele incito pa mulandu wa mafya bamwene mu district ya Mwense. Bafuma kulya, kwena nalishele no bulanda pantu e mo Lesa apitile mu kumpususha. Bafumako, kwena ishiwi bashile uulefwaya abwelele uko ali. Mu ncito alimo eyo abwelele, mu wakonkele ati pantu ine namupususha, nafumako kuno, ulo abwelele uko alefwaya ukuya, lelo ine nshabwelelemo. Kwena abo twabatishiwe nabo, abengi balibwelela mu fyo, mu filonganino fyabo, bambi babwela ku fyo balecita kale, lelo ine nalishele fye filya fine ukufika na lelo. Nomba mpepela pa, pa cilonganino ca pa Chibolya SDA, epo, epo naba. Ni ku Lusasa kulubali lushu. Mu Mufulira. Twatotela mu mu chiputulwa cha mu Mufulira district. Mufulira district. Twatasha mukwai. Eh abamuleumfwa bamofya baletondola ifintu ifingi sana. Ico tulefwaya ukulandapo cakuba ati tumibukishe nga mwe baletamba iyi tepu ukumona ukutila ati Lesa alikwata amaka mukati ake sonde ili ilya kupususha umuntu fye onse mu fintu fyonse fintu aikobaikamo mukati ka calo ici. Baibolo ileta ukutila ati mwaliba imipashi iingi sana iyandeshiwamo, imipashi ya ba mwandanshi iyalenga ukweba ati isonde lingaba ilyakowela. Na pali ici pali fye amaka ya kwa Yesu Kristu, umulopa wakwe, ukukula ukuti tapali nangu fye cimo ico wafilwa ukweba ati wingacimfya. Pa lubali lwa ifi bamo fye natumona ing'anga shimbi mu kati ake sonde ilelo abaleilumbanya ukuti ati nabakwata imiti iingi sana iyo bengandapilamo abantu bambi no kubapeela ifyo bengakabila mu kati ka myeo yabo. Kuli lubali lwa bashing'anga ba musango ifi, nkumona nga imwe bashing'anga mwe bapitamo mu kubomba kwa iyi milimo. Bushe iyi mibombele ya bashing'anga balepeela no kulapanga ululumbi sana mu kati aka calo kumo kuti ati babomba imilimo iili yonse ukubapeela ubumi pa bantu abalekabila? Ukubomba kwabo kuli kwa musango shani? Kuti mwabeba ku. Mu kubomba kwa bashing'anga abali shino nshiku, shino nshiku ili fye kwati ni ncito fye ifi fine, incito shishupile ifi kuli globe crisis. Nomba wamona ati bung'anga. Nkalakwata ulupiya, bambi bayamba fye bung'anga, tashipile no kushipa amba bung'anga pantu pakuti alekwata fye ulupiya. Nge fi fimbi aba pastors bambi nabo aingila bu pastor teshibepo nangu fye cimo, alafulunganya fye kufulunganya fulunganya.